Ada duitnya apa lu ambil? Lah. Iya juga. Bukan radio, dia buang-buang air, Pak RT. Tapi dia pakaian preman, pakaian dinas. Ya dari rumah mah emang udah begini, pakaiannya dibukain. Yang punya nuntut enggak? Lah yang punya dia. Bagaimana nuntutnya gituan? Bener-bener lu bikin malu bener. Yang nuntut paling ngelar. Liatin mulu. Lu ngapain? Perut gua masih mules nih. Ini rasain aja sih. Minum itu tuh, yang itu yang 3 gelas minum. Kalau udah 3 gelas udah habis, ini ada lagi 2 lagi nih, nih 2 lagi tuh. Tuh, boleh saya nyariin selebar kebun. Emang lo nggak redo bikinin gue jamu, mungkin bakal bedak-bedak gue, Rit. Ya bukan begitu, ini minum. Ih, lo kan segini banyak kagaknya manjur pisang. Gue juga kalau ada bini gue nyuruh lo, Rit. Ya bagaimana bini mau menurut juragan cewek, cengeng. Minum ini minum. Tuh. Kalau gue pikir-pikir, lu punya otak juga. Jadi kesel kita, tapi minta diobatin, tapi kagak diminum. Pahit, Rit, pahit. Emang juga pahit, obat mah kan pahit juga, siapa tahu nanti. Kebanyakan kan orang kan kalau buang-buang air nggak kepungut. Yang dipungut apa ini? Lah iya, orang buang-buang air yang jalannya udah tentu mah nggak, banyak kan kagak kepungut orang buang air. Lah air bagaimana mungutnya? Ini lu siapa ngajarin, Rin? Ini kebisa-bisaan saya. Ini saya kagak nanya lagi sama siapa, nanya sama siapa udah punah, potesin aja. Kali-kali aja dia baik. Jadi ini bukan orang yang nyuruh, Rin. Lah siapa yang nyuruh? Saya kenal kagak, doang apa aja saya ambilin. Aduh. Jadi perut gue yang sakit ini belum tentu baik. Lah, soal baik lah siapa yang tahu nih, ular bunuhnya 3 nih. Iya. Aduh nih, Rin, lu kejam banget nih, Rin, kalau begitu mau gue nih, Rin. Lah bagaimana kagak mau kejam, Jesse takut, apa takut, obat takut, apa daunan takut. Bukan daunan gue takut, lo kejam amat nih, Rin, aduh nih, Rin. Aduh kalau begitu, besok gue mau kawin aja kalau gitu nih, Rin, deh. Bola, ada. Ngeselin ya? Aduh. Jadi ngeselin ya? Ambil pisau aja deh, Rin, ambil pisau, Rin. Ambil pisau. Ambil pisau bunuh gue, Rin. Ini dalam perasaan saya mau begini, ini mah juragan kebangetan banyak makan, makanya perut sampai gede kan belum kempes kan? Ya Allah, lo hina gue, Rin. Lo juga kan doyan makan. Nanti gue sumpah lo berak-beraknya biar sehari 100 kali. Pokoknya saya mah kalau perut saya mules, saya tahan terus, saya tahan terus. Jadi ini sebisa-bisa lo aja penting. Aduh, ini ada. Sewot apa? Lah jadi orang kayak bocah, mana laler mulu jadinya. Punya mau kalau habis nongkrong siram. Kan kagak bau, baunya lo sebat kamar ngajok. Gua udah masuk kamar situ baunya. Ayo biar rasain. Biar, modar lu itu kan. Buset, ini Pak RT. Ngamuk ini Pak RT ngajar dia. Mati lu aja lu. Biar rasa sih lu. Ayo jalan. Ini daripada mati. Kemarin pecah pala lu. Kalau kalian habis bulan, gue pada duduk dulu. Jalan nangkal. Waduh. Nah, kaya nggak? Dua ada bahasanya Arabnya. Lu bahasa apa? Bahasa kaget. Buat hari Minggu nih latihan golf. Bukan latihan golf, itu main cor. Nih, Pak RT, Nur nih. Tuh. Kenapa lu? Bilangin. Ngomong. Berak, berak, Pak RT. Hah? Berak, berak. Waduh, berani nyolong radio. Hah? Mati lu, Nur. Mati. Berak, berak. Jangan kuat-kuat, ini merorot nih, jangan kuat-kuat. Buktinya ada, buktinya. Buktinya mah ada, Pak. Ada, basah semua. Waduh. Sebagian ditaruh di sono, Pak. Jalanan. Radio siapa lu ambil? Lah. Iya juga. Bukan radio, dia buang-buang air, Pak RT. Tapi dia pakaian preman, pakaian dinas. Ya dari rumah mah emang udah begini, pakaiannya dibukain. Yang punya nuntut enggak? Lah yang punya dia. Bagaimana nuntutnya gituan? Bener-bener lu bikin malu bener. Yang nuntut paling rarar. Bikin malu lo. Ya, Mang, Bilangin. orang sakit-sakit juga Pak RT. Bilangin apa, Nu? Hah? Buang air. Mau apa? Digebukin. Buang air. Berak, berak. Jangan kuat-kuat, kita turun kemari. Tahan apa? Sumpel nih begini bisa lo. Suara burung ya? Sumpah. Burung apa ini pantatnya toblos? Oksai. Bukannya boksai, pantatnya angop, Bu. Bau nih. Iya, ini. Lah bau orang kentut juga bau gimana? Dia kentut. Nah, lu kentut. Lu. Lepasan. Hah? Ini obatin apa, Pak RT? Don bandotan kali ya minyak tanah. Emang Perutnya kita- ubek. Perutnya ubek. Lu pucet lu. Berak-berak lu nih. Iya. Dari tadi juga berak-berak. Udah lama. Dari kemarin. Hah? Dari kemarin. Lu kemarin udah lama. Dari kemarin. Mati nih anak badan ini Hah? Dari kemarin. Kemarin. Udah matiin aja gue cep ketahuan. Ambil laki. Ambil, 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 ambil. Udah cepet. Cepetan. Bapak di sini aja ngobatinnya. Ya diobatin, ntar diobatin. Kok pakai aki sih? Kagak apa-apa, obat baru. Ini suruh telen. Buset, aki beginian. Memang apaan? Dokter, dokter aki. Dokter namanya si Aki. Kita nyuruhnya cuma sekali, ambil aki ya sehari. Kerja kalau nggak tepat jangan jalan aja ngapa? Nggak katanya ambil aki, nggak pakai dokter lagi. Nino, Nur, minum Nino. Ini berat banget ini. Ini kemana ini nih? Bau tuh. Ini berat banget ini. Udah nih, bawa-bawa ke dalam. Dokter Aki lu paranin. Heeh. Mari nih. Oh dokter. Harus dijeksi. Iya. Borong gede. Aduh deh, aduh deh. Ada apa sih? Ada apa ini? Ini saya datang kemari sama mertua saya atas perintah Pak RT sama Pak Lurah. Mertua. Heeh. Pantes tua ya. Iya, paling muda mah perjaka. Jadi gini, maksudnya di kelurahan Kebumen. Coba cepetan lagi ngomongan nih, nggak tahan lagi nih. Kalau diganjel aja pakai pet nggak bisa gitu. Jangan, udah pada ganjel bangku ini. Maksudnya teman saya si Nur Hansip Heeh. lagi buang-buang air. Bagus, bagus. Buang-buang airnya di mana? Ya nggak tentu teman-teman di kelurahan, di dalam. Gitu. Bagus, banjir di kelurahan buang-buang air. Banjir, tak. Ibu gimana ngomong sih, Pak? Kalau buang-buang air itu mesti di luar, di taman, di kebun, supaya subur. Ini buang-buang air di kelurahan. Banjir. Bukan buang air, air yang dari kolam, bukan. Apa tuh? Jadi apa maksudnya? Ini dia punya ucus udah dol. Oh, berber. Jadi berak-berak. Ih, jangan. Itu nggak sopan. Jadi Semua disingkat seperti muntah berak, Heeh. muber. Heeh, muber. Nah, kalau berak-berak bilangnya berber. Nah, itu gitu gitu. Jadi kalau misalnya salah jalan, uber-uber. Iya, uber. Hanya makanan enak, ager-ager. Ini minta tolong dah sebentar aja. Aduh, saya nggak bisa hari ini saya tidak. Wah. Mana nih? Jadi parahan dia. Ini enggak ini. Ini peralatan suntik, Pak Dokter. Iya. Coba coba. Iya, ini buat nyuntik nih tuh. Wah. Itu Pak. Iya, ini buat ngebedah nih. Tuh. Ini ngomong-ngomong, Saya nggak bisa pergi hari ini. Saya minta dengan segala hormat, kebijaksanaan Pak Dokter, tolonglah teman saya. Udah parah, mukanya udah pucet. Kayaknya seimbang pucet sama Pak Dokter nih. Tolong dah Pak Dokter. Saya yang punya juga belum makan. Nanti di sono jalan banyak makan beda. Aduh, ini saya nggak tahan perut ini. Ya ditahan aja, diganjel sama kain juga bisa Pak Dokter. Oh. Ini lagi. Lah berobotnya nggak berhenti-berhenti ya? Ya, Pak Dokter. Ini nanti ngeri di jalannya nanti nih di jalannya. Bisa. Hah? Bisa dijepit Bisa begitu. diatur. Jepit, ya. Tolong nggak Pak Dokter, kesian, bukan apa-apa. Sebenarnya saya nggak bisa berangkat nih belum saya dokter ya. Iya. Jadi kewajiban. Saya percaya kalau yang namanya dokter Biar ya saya kurang sehat juga biar ya. Iya. Saya Ditolong. juga saya nolong juga ya. Iya. Tapi janji, Ya. seandainya nanti udah nggak kuat di jalan, ditahan aja. Ya. Waduh. Ditahan. Nanti ngebunuh kalau tahan. Nggak apa-apa, dikumpulin di kain gitu maksudnya. Waduh jangan dong. Jadi bakal penggemuk timun. Iya. Tolong deh. Kali ya. Itu alatnya kayak bor ya. Ya Ini dokter kok tukang bangunan sih? Bisa tukang kayu. Tolong deh, Pak Ya, Dokter. tolong deh, Pak Dokter dah, kesian. Kalau yang namanya dokter kan dengan sulit bagaimana tetap Iya. warga dia tolong. Dulu ya. Nggak tahan saya. Dokter makan apa sih? Coba itu alatnya coba aja. Ini kalau lo kan orang digerogoti. Berak-berak digorokan negara gini. Ini mah kayak tukang rak. Ini. Ah, ini mah punya tukang kali ah lagi kerja. Oh bisa. Udah dong. Iya, Bu Dokter. Ini kalau ini yang sebentar. Ya muatin apa dah ya, buat kepentingan di sana. Ini badan dia bisa ngobatin apa kagak sih, Mbak? Lah namanya dokter mah sekecil-kecilnya penyakit juga bisa aja. Emang kayak kita. Aduh, saya nggak tahu juga nih. Ya, Ngomongnya di jalan doang nggak nahan, kita udah kena nungguin dia. Ya. Apa? Apa yang kepentingannya sampai ketinggalan? Kalau dokter kena ininya udah lama juga. Ya baru aja nih. Baru 4 kali ya. Ini buang-buang air terus sama Hansip sana buang-buang air terus jadi ber terus gitu. Iya. Aduh, kemana? Tuh, Pan? tuh. Tuh. Aduh. Parah ini. Ya mudah-mudahan aja sembuh lah. Ya. Aduh, saya nggak tahan ini. Banyak nanyain mau tahan mau kagak. Dia li sepanjang jalan jeksi aja dia. Kacamata. Nah, no. Nah, oh ya ini dia nih. Ya. Kacamata di meja nyarinya kemari-mari. Malum ya. Padahal yang nyeblok mending cuma ini masuk ke dalamnya tangannya. Udah Bu Dokter. Udah. Dulu dong. Itu apa yang ente ada yang ketinggalan? Yuk. Udah. Tuh. Biar yang bawa dong, Mas. Hah? Yang bawa. Nggak boleh dibawa sama orang lain. Tuh, kan. Gimana nih?